Kay kantahin ako, dilig na ayan.
Naimbag nga bigat yo amin gagayem ken kakabatsat na palalo unay tiragsak mi kat nga rabii taadda tayo dito nga pagsasaritaan tayo nga usarin tayo man daytoy dialect tayo nga Ilocano tatta ket napintas unay iti pagsasaritaan tayo tati pagsasaritaan tayo itatta gagayem ken kakabsat ken maipanggep ti panagayat iti trabaho tayo panagayat ti karera tayo ken panagayat ti negosyo tayo isu nga tatta palubusan dakman nga kablaawan kayo amin nga awan labas na ket agyaman kami ta pinalubusan na tayo ti apo tayo anamarswa ta pinagumong-umong na tayo itatta nga bigat ket itangarod sakbay ti amin adda iti maysa nga bersikulo nga kayat ko nga ibingay kada kayo itatta ket daytoy bersikulo tayo ket maikadua kadagiti tagas Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 5 ket kunana daytoy sapay kuma ta itultuloy ti apo nga idalan as ibabaligi ti puso yo tapno ayatin nyo iti Dios ken agibtor para iti Kristo. Amoyo gagayem ken kakabsat kapamilya nga ti ayat ket isu ti kapapatgan unay ditoy lubong mamati kayo kadi gagayem ken kakabsat nga ti ayat ket talaga nga isu ti kapapatgan awan ti kaasping na ti panagayat haan ki din isu nga kunana dito bersikulo sapay kumata itultuloy ti apo nga idalan as ibabaligi ti puso tayo no once nga datayo ket naayat tayo napnuan tayo ti panagayat iti pada tayo nga na tao napnuan tayo ti panagayat ti trabaho tayo napnuan tayo ti panagayat ti pamilya tayo napnuan tayo ti panagayat iti amin ti aglawlaw tayo iti puso tayo kuma ket talaga nga iturturong na nga awan iti hantayo nga kaya tayo amin nga ibturan no anyaman dagiti dumanon nga paspasamak iti biag tayo. Isu nga itatta daytoy nga bersikulo sapay kumata daytoy puso tayo ket iturong na tayo pay kuma nga umuna iti napnuan nga panakaammo ti panagayat iti apo tayo nga namarswa wenno apo tayo nga Dios. Gamin no maawatan tayo ti panagayat iti apo tayo nga Dios awan iti banag nga hantayo nga kaya nga aramiden tati kunada ti ayat nga talaga ket na milagro ti ayat di ba mamati kayo kadi ado iti mabalbaliwan na ado ti mapapintas na nga banag ti panagayat isu nga tatta daytoy ibingay ko kada kayo nga maipanggap daytoy nga bersikulo kunana dapat mai-express tayo ti panagayat tayo hanlang nga ti panagayat tayo ti pada tayo nga tao ken pati iti aramid tayo daytoy trabaho tayo ayatin tayo haan kade uray daytoy karera tayo wenno negosyo tayo ammo tayo nga ayaten isu nga adda iti purpose ti apo no apay nga daytoy ayat ket napnuan kapapatgan unay gamin damagen kayo man gagayem ken kakabsat sino kadi kada kayo iti napakapadasen nga nagayat mamatiak nga numaysa ti maysa nga tao no once nga nagayat napnuan met ti ayat nga ited na iti pada na nga tao hanlaeng nga iti tao ti ayatin na no dikit pati dagiti aramiden na no anyaman ti inted ni apo nga aramiden na wenno trabaho na ammo na met nga ayaten hanlaeng nga ayaten kakabsat iti trabaho na no dikit pati dagita amo na iti na nga atong isuna iti trabaho na kaya na nga ayaten so daytoy ngarod nga bersikulo dawatin tayo kini apo nga itultuloy na tayo nga idalan nga agbaligi tayo nga ti puso tayo ket nga ayat
Hala nga naayat iti pamilya tayo no di ket naayat iti amin amin nga banag. Isu nga itatta agibtor tayo no anyaman dagiti inted ti Apo narigat man ti trabaho tayo gagayem ken kakabsat mamati ak nga hantay amin nga agpapada ti trabaho adda iti narigat ti trabaho na adda dagiti tao nga ti trabaho na kaagsursurat laeng adda dagiti tao nga ti trabaho na ket nakatugaw laeng adda dagiti tao nga kakaasi nga adadta ayan iti kainitan tapno laeng mapakan na ti pamilya na ngem iti i-challenge ko kada kayo wenno ikarkarit ko kada kayo gagayem ken kakabsat agibtor tayo punuan tayo ti ayat no anyaman dayta nga trabaho tayo. So no nakaibtor tayo dagita nga kwa awantihan tayo nga kaya nga aramiden. Isu nga iti challenge ko kada kayo gagayem ken kakabsat punuen kuma iti Dios iti panagayat kada tayo tano mapunno iti ayat iti puspuso tayo no mapunno ti ayat iti adadtoy ayan ti utak tayo wenno mapunno iti ayat ti aglawlaw tayo datayo ket naibtor unay isu nga mamatiak nga daytoy nga imbingay ko kada kayo ket nabindisyonan kayo itatta nga rabii ket itatta nga rod nga rabii agyaman tayo ti Apo agkararag tayo nga rod itatta nga rabii maipanggep daytoy nga bersikulo ket kadua indak gagayem ken kakabsat nga agkararag daytoy maipanggep daytoy nga bersikulo agkararag tayo nga rod agyaman kami Apo mi nga Dios daytoy nangegmi nga sasaom itatta ket idawat mi kanyam Apo nga agbaligi kami nga ti panagayat mo ket punwen na kami tapno ti kasta ti panagayat mi met iti padami nga tao wenno iti trabaho mo mi karera mi wenno negosyo nga inted mo kada kami ket napnuan met ti ayat nga iturong mo kumati puso ti tumunggal maysa kada kami itatta nga aldaw nga adda ditoy nga ti panagayat mo ket isu kumati may pangpangruna iti amin nga aramiden mi ket agyaman kami nga rod Apo itatta nga aldaw itatta nga bigat tainikan na kami ti gundaway nga pagsasaritaan daytoy maipanggep ti panagayat iti trabaho karera wenno negosyo ket agyaman kami unay itinagan ni Apo mi nga Hesukristo itatta nga rod gagayem ken kakabsat adda duwa nga kadwa nga maysa nga nagwapo nga kadwa tayo nga kabsat ni kabsat nga alan ket daytoy mo nakapimpintas nga kadwa tayo tatta nga kabsat ni kabsat nga runa ket idawat kuman dagitoy duwa nga kabsat ko nga kumablaaw daman kada kayo nga adda ditoy nga nang kadwa kada kami kabsat nga alan kumablaaw kaman kadagiti kakabsat ken gagayem tayo nga adda ditoy itatta. Amen. Madayaw ni Apo Dios kakabsat ket agrag-uak launay itatta nga oras kin kanito nga naadaan tayo man ti gundaway nga aggimong itatta nga aldaw iti Biyernes ket agyaman aklaunay iti kinaaddayo ket agpatpatuloy tayo nga makipag-adda kini Apo Dios ket madayaw ti Apo. Kabsat nga runa kumablaaw ka mammet naimbag nga bigat tayo amin gagayem ken kakabsat dakkel iti pinagyaman mi kada kayo dadtoy nga imay kayo ti mabuno tapno mangkadkadwa kada kami iti Ilocano dialect ket sapay kumakta tani Apo Dios iti mangibabait itunggal maysa kada tayo ken Apo Dios iti makikadkadwa kada tayo ken ti Espiritu Santo iti mangi tantanok ken mangidalan kada tayo iti daytoy nga bigat. Agyaman na kabsat nga alan ken kabsat nga runa tinapintas
unay, nabara unay nga kablaaw yo, kadagiti gagayem ken kakabsat tayo. Isu nga itatangarod, gagayem ken kakabsat, addaman pagsasaritaan tayo, itatta nga bigat. Ket addat italo nga puntos nga nailanad nga saludsod tayo, itatta. Ket dawatik man kada kayo, nga numangagyuman daytoy nga saludsod, kaya kumamet nga da kayo ket ibagayo mamet dita, i-comments yo mamet dita, no anya mo ti kapanunutan nyo, dagitoy nga saludsod. Ket iti umuna nga rod nga agsaludsod, ket saludsodot nga rod, ni kabsat nga alan, daytoy umuna nga puntos ti saludsod tayo. Kabsat nga alan, no ti panagayat, ket isu ti pakailasinan nga markati na pudno ti Dios, kasatnom nga sukisuken day tapusom. Yamanak man ang alma iti nagsaya at launay nga saludsod mo kanyak babaen iti panagayat iti Dios. Ket makunak man ang dayta nga saludsod mo ket isu dijay bayat ti inak panagtartrabaho, panagtultuloy ko nga agtartrabaho, inikanak ni Apo Dios iti napigsa nga salunat kin bagi nga agtultuloy nga agtrabaho. So nga makunak nga babaen dagiti pinagdaldalyasat iti aldaw kin oras kin panawon nga agtartrabaho makunak nga inikanak ni Apo Dios iti baligi. Apay kadimanang nga inikanak ni Apo Dios iti baligi. Gapu dagiti inikanak iti gaputi ayat na kanya nga ti panagibtur ko iti paninak panagtartrabaho kas ko nam tatay jayan ti bersikulo nga in binsa itatay nga iti panagibtur ket isu para kanya po Dios. Isu nga at iti pinagibtur ko iti inak panagtartrabaho ket inikanak ni Apo Dios iti baligi no mampay adu dagiti napasarak nga rigat iti inak bayat inak panagtartrabaho adu dagiti dagiti panaka ibabain iti enti pagtartrabahuat ngem talaga ti ayat ti Dios talaga iti pinagminar nga talaga ni Apo Dios iti ayat na kanya iso nga nagunod ko dagiti ayat nga nagunod ko iti ayat ti Dios iso iti panagbaligik iti inak panagtartrabaho bayat iti kinaadak iti balasiw taaw nga iso ti ayan ko itatta ket agrag uak iti panagbaligi nga inpaay ni Apo Dios kanya. Sublik ti dayaw kin panagyaman iti Dios. Agyaman ak unay tinapintas unay nga sungbat mo iti daytoy nga saludsod ket mamati ak dagiti comments met dagiti kakabsat ko keng gagayem ket mabasak met amin dagiti kakadwa tayo tatakot mabindisyon damet ket iti maikadwa nga saludsod ket ni kabsat nga alan ti agsaludsod met ken ni kabsat nga runa. Ket itatangarod gagayem ken kakabsat iti maikadwa nga puntos nga nailanad a saludsod tayo. Ket saludsodek itatatta ni kabsat nga runa ngem kayat kumet nga da kayo ket agisurat met no anya ti kapanunutan nyo wenno sungbat yo daytoy nga saludsod. Ket kabsat nga runa saludsoden ka man no anya ti kapanunutam daytoy nga saludsod. Datayo kadi ket maiparangarang taayan iti trabaho, karera, wenno negosyo tayo, iti saan nga kadawyan nga panagayat ni Kristo kanya tayo. Anya nga dalan nga makitam ti ayat nga maragpat mo daytoy nga misyon dita trabahom, kariram wenno negosyo. Agyaman na dayta nga napintas nga saludsod kabsat alma para kanya iti diya panunutak dayta nga saludsod ket numan may panggep iti trabaho, karera wenno negosyo iti kasi importante respetuem iti aglawlaw ken ka nangat ngato daman wenno nabababad wenno nabababada man ngem sika ngem dapat
respeto iti nang runa ken dapat adda iti kayam iti makikadua kadakwada adijay haan ka nga agin lalaing no met awan tammom kasi iti trabaho karera wenno adan ka man iti negosyo dapat dijay mismo nga sika dapat maging totoo ka iti kasangsangom nga padam nga tao kasi no maging totoo ka iti padam nga tao ken adda ti respeto iti padam nga tao adadtoy nga makita daking ka wenno adadtoy nga DJ masarming daking ka iti buo nga pagkataom nga adda ni Apo Dios iti pinagbiag mo ket adda iti ayat ni Apo Dios iti pinagbiag mo kasi adda kadta nga sisitakder kadakwada nga makikadkadwa nga nasayaat makikadkadwa nga adda pinagayat mo kadakwada kas iti ipapaay ken ka ni Apo Dios nga pinagayat na ken ka isu nga babaen iti trabaho tayo, karera tayo, wenno naman adda man negosyo tayo, haan tayo pay nga dapat nga luklukwen iti aglawlaw kada tayo. Kasi isuda iti digenang nangruna nga makadwa tayo inaldaw-aldaw. Ken ipakita tayo kadakwada nga adda ni Apo Dios iti pinagbiag tayo. Ken dapat aramiden tayo nga datayo ti pagsarmingan da nga bilang Kristiyano datayo ti pagsarmingan da unegman ti trabaho tayo ti balay, opisina, company, restauran wenno na dumaduma nga kas establish nga establishment dapat datayo iti pagsarmingan da. Ken no man adaman iti negosyo dapat ammom iti makikadwa, ammom iti makisama, ammom nga taripatwen dagiti aglawlaw ken ka ken dapat hangka nga manglukloko iti padam nga tao. Isulang iti maibingay ko akadetoy nga saludsod kapsat Alma. Wow, napintas unay dagiti sumbat mo kabsat nga runa mamati ak dayta. Importante la unay ti ayat ken ti respeto. Uray nababaman iti posisyon mo wenno nangato iti posisyon mo dita pagtrabahwam wenno sikaman iti amo sikaman ket maysa nga empleyado amin tayo ket agpapada tayo nga inayat iti apo tayo nga namarswa. Sika ngay met kabsat nga alan anya ngay met ti kapanunutam iti daytoy nga saludsod. Iti dayta nga kapanunutak kabsat manang Alma ket agpaisula unay di ay kunan ni naganan ni kabsat ro nga isu dapat adda ti respeto kin respeto iti aglawlaw tayo ket kasla kanyak mutlaeng nga bayat iti inak panagubra in iti trabaho kinti negosyo dagiti nagbalin nga amok titoy inikak mo ti respeto isuda nga isu ti pinagbaligi kin impakitak no kasano iti panagayat ko iti trabaho nga inpaay da kin impakitak mo iti langen-langen ko kanyada nga no kasano ti panakilangen-langen ko iti padak nga tao kin panaki langen-langen ko kini Apo Dios. Ket isu dayjay isu nga kakabsat no kada tayo nga dati trabaho na ket ipakita tayo iti napintas nga langen-langen tayo kin dagiti katrabaho tayo kin iti amo tayo so nga mamatiak nga iti panagayat ti Dios ket dumakdakkel pay isu iti pagminaron nati ayat isu nga lumawa iti panagayat iti Dios nga kada tayo amin nga iti maysa nga trabaho wenno maysa kumpanya ket madayaw ti Apo Dios isublik ti dayaw kin panagyaman. Amen. Agyaman ako nay kabsat nga alan ket da kayo ngay met gagayem kin kakabsat ituloy yu latta ti agsursurat no anyamot dagiti kapanunutan nyo ag-comments kayo latta ket iti maikatlungar nga saludsod ket ipasak daytoy nga saludsod kini kabsat nga runa.
Kabsat nga runa, anya iti may katlo nga saludsod tayo itatta. Dati may ikatlo nga saludsod ket sungbatan ni Kabsat Alma. Anya dagiti na dumaduma nga wagas tapno addapay iti ammo menno agbalin kapay anay iparbeng iti trabaho wenno estados mo wenno iti estados mo ti trabaho. No nawaya ken nadalos ti pinagayat mo kasanom nga aramiden iti inaldaw-aldaw nga pinagbiag mo anapuan ayat. Ti kapanunutak met daytoy nga saludsod mo kabsat nga runa. No nawaya ken nadalos ti panagayat tayo. Awan ti sabali nga makaited kada tayo iti nadalos ken nawaya nga panagbiag no haan laeng nga ti Apo tayo nga Hesukristo. Ket iti para kanyak laeng kabsat nga runa. Iti aramidek tapno umado ti ammok iti naduma-duma nga wagas ti aramidek tapno agbalinak nga nananay wenno maiparbeng iti trabaho ket haanak ko mga agsardeng nga agsursuro itultuloy ko latta ti agsursuro uray kasatnuman ti karigat na dayta nga panagsursuro aramidek amin ti kabailak tapno ti kastakot nan anay ken maiparbingak iti dayta nga trabaho ken may sapay ti dapat nga aramidek ket ayatek iti sipupudno ti Apo tayo nga Hesukristo ayatek iti panagayat ko ti trabaho ket agrag-uak no anyaman nga klase dayta nga trabaho nga inted ti Apo ken ayatek ti Apo iti amin a pusok, amin a pigsak, ken amin a panunot ko. Tapno ti kasta, ket maayat kumet, iti daytoy nga trabaho, ket anayak, ken maiparbingak, iti daytoy nga trabaho. Gamin, no once nga inayat mo ti Apo, kunana nga rod, iti Biblia, nga no once nga iti panagayat ti Apo, ti adda kanyam, awan ti banag nga hammo nga kaya nga maibturan. Isu nga agibturak laeng nga agsursuro. Ayatek no anyaman ti imted kanyak iti Apo tayo nga namarswa nga trabaho. Ayatek iti amin nga pigsak, amin nga panunot ko. Ken panunutek nga ti panagayat iti Apo. Isu iti kapapatgan ditoy lubong tati ayat ket kapapatgan a talaga. Ket no once nga ti ayat, ket isu ti adad tapusom, agbaligi ka, ken nananay ka, nawaya ka, ken maiparbing ka, dita pagtratrabahuam. Ket isu laeng daytoy ti kapanunutak kabsat nga runa, ket itangarod gagayem ken kakabsat. Sige, agsurat kayo latta, gagayem kin kakabsat ta ibagayo, no anya dagiti kapampanunutan nyo, dayti nga pagsasaritaan tayo, nga discussion tayo itatta. Ket itatta nga rod, gagayem kin kakabsat, ket dawatik kada kayo, nga amin tayo, ket agkararag tayo itatta. Ket haan laeng nga da kami ti agkararag, no di ket amin tayo, ket agkakadwa tayo nga agkararag, tapno ti kasta. Ket adda iti maiparbing tayo iti panagayat iti Apo. Ti ayat isu kumate adda kada tayo itatta. Nga ayaten tayo nga umuna iti Apo tayo. Tapno ti kasta ket maiparbing tayo nga maiparbing tayo nga maikare nga agserbi kini Apo tayo nga Dios. Itatta nga rod ti umuna nga kararag. Itatta nga rod gagayem kin kakabsat dawatik met no anya ti kapanunutan ni kabsat nga alan iti insaludsod ni kabsat nga runa kanyak tattay. No anya ti naduma-duma nga wagas tapno ti kasta ket ammuna wenno agbalin isuna nga nananay ken maiparbeng iti trabaho na.
agyaman nak unay manang iti saludsod nga dinamag ni Kabsat Rona ket iti kapanunutak iti dayta manang ket jay laing kinsirib nga aggapu kini Apo Dios. No ikanak ti laing kinsirib nga ni Apo Dios ket agbalinak nga natakneng kinasirib babaon iti inak panagtartrabaho iti inaldaw-aldaw nga isumuten iti pakaipaayan iti tapno maikanak ti panagbaligi iti trabaho iso nga tapno mairaman dagiti katrabaho wenno iti kompanya nga inak pagtartrabahuan iso nga babaen dagiti sirib kinlaing nga ipaay ni Apo Dios iso nga agbalin tayo kakabsat nga natakneng kin nasirib iti pagtrabakuan tayo ket diya lang tinak nga maibagama ng alma kin Kabsat Rona iti kapanunutak indi dayta nga sarudsudyo. Agyaman ak unay kabsat nga alan iti kapanunutam. Ket dagitoy met kakabsat adu dagiti mabasak ditoy itakta nga kapanunutan da ket agyaman ak kada kayo amin. No anya dagiti imbingayo nga kapanunutan nyo iti daytoy nga saludsod tayo. Itangarod gagayem ken kakabsat ket apan tayon iti nailanad nga panagkararag. Ket dawatik kada kayo nga amin kayo ket haanlaing nga dumdumngeg no diket amin tayo ket agkakadwa tayo nga agkararag kita. Isu nga itatta adda iti 3 nga puntos nga nailanad nga ikararag tayo itata. Ket iti umuna nga puntos iti ikararag tayo ket ikararag tayo ti Dios nga isubli ken pabarwen na iti umuna nga panagayat tayo para kanya na nga ayatin tayo nga alain ti panagayat iti baro nga lugar nga mawaya-wayaan ken mabalbaliwan tayo anak kasinsid daaw. Ket iti maikad ngem daytoy umuna nga puntos iti mangidadaulo kada tayot nga agkararag ket ni kabsat nga alan. Ket iti met maikadwa nga puntos ket dawaten tayo ken ni Apo Dios nga amin nga bambanag nga impaay na kada tayo ket maipakita tayo ti pinagayat nga na kadagiti katrabaho wenno amo tayo iti garaw ugali motibo ken modo tayo ken ipakita tayo ti pinagayat na haanlaing nga babaen ti sao ngem pati iti panagbiag tayo. Isu nga iti maikadwa nga puntos ti kararag tayo ket ni Kabsat nga Rona ti mangikararag madamdama ket amin tayo ket agkararag. Ket ti maikatlumet nga nailanad nga kararag tayo itakta ket ikararag tayo nga adu ti panagayat tayo nga agturong iti amo tayo wenno boss tayo katrabahuan tayo ken trabahador tayo babaen ti kabailan iti espiritu itinagan ni Hesukristo. Ket itangaron ayabak ni Kabsat nga alanen nga mangrugi tayon nga agkararag Kabsat nga alan. Kararag tayo nga rod kakabsat managayat kin managparabor na Dios agyaman kami daunay kanyam kadagiti sasaum na ibinsa-binsa kin dagiti saludsod nga ingkam nagtutungtungan ama ket agyaman kami daunay dagiti naadal ni itakta nga kanito ket mga panggep iti ayat nga nagkapukanyam ayat nga aglaplapusanan nga nagkapukanyam ket kararag mi ama nga iti panagayat mi ket pabaruwem kuma tapno iti kasta maarami iti ayat nga gapukanyam ket pabaruwem ama tapno iti kasta agtultuloy kami nga maikari iti sangwanam ama kasta ti panagayat mi iti trabaho mi ama ket mas mapabarupay, mas ayaten mi pay ama iti dagiti trabaho mi, kin dagiti aglinawlaw mi, kin dagiti negosyo mi ama.
ket sika ama ti agpatpatuloy nga makipag-adda iti trabaho mi agraman iti pamilya mi ama pamilya mi iti maysa nga rason no apay nga adda kami iti dayta nga trabaho ket ama sika ti agpatpatuloy nga makipag-adda mangpabaro iti ayat tumunggal maysa kada kami tapno iti kasta dayta nga ayat ket maaramat mi iti inaldaw-aldaw no anyaman ti dumteng nga pasamak nagpinarlat ta ama iti puso mi dayta nga ayat nga impaay mo kada kami nga pinabarom nga ayat kada kami ama ket kastamot ama nga iti pagtrabakwam mi sika ama ti makipag-adda kanayon balkuton na kami iti maysa nga ayat iti dayta nga company iti dayta nga negosyo dayta nga karera ama ket sika ti agpatpatuloy nga mangted iti sirib kinlaing mi ama nga agserbi iti trabaho mi iti amo mi ket ikana kami iti anay nga pigsa agraman dagiti aglinawlaw mi ama ket sika iti idaydayaw mi kintantanok mi iti daytoy nga oras nga ingkam panag sasarita ama suplit ti dayaw ti panagyaman itinagan mo amen. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apo mi nga Dios, sika iti may tantanok, sika iti may daydayaw, iti daytoy nga bigat, apo mi nga Dios, apo mi nga Dios, agyaman kami, apo mi nga Dios, iti kiniimbag mo, iti pinagbiag itong galmay sa kada kami. Apo mi nga Dios, agyaman kami, iti pinagayat mo, nga napkuan, kinaprino nga ayat mo kada kami, apo mi nga Dios, ket agyaman kami, apo mi nga Dios, iti kanayon, nagiging ay pagpakawanin na kami, tunggal makaaramid kami iti saan nga makayayo pero makalagsing kami man sa sakwanang apo mi nga Dios ket agyaman kami apo mi nga Dios kadagtoy apo mi nga Dios na pagpakawanen na kami akan kanayon apo mi nga Dios ket apo mi nga Dios ikarkararag ko apo mi nga Dios nga babaen kada kami iti pagsarmingan dagiti katrabaho kadagiti katrabaho mi apo mi nga Dios babae iti pinagayat mo kada kami apo mi nga Dios ket ipakita mi kadagiti tattao nga nakapaligid kada kami wenno nakalawlaw kada kami nang runa kadagiti katrabaho mi wenno dagiti man makamammo kada kami wenno dagiti man aday iti negosyo na apo mi nga Dios ammo mi apo mi nga Dios nga sika apo mi nga Dios iti ay mangtulong kada kami nga maipakita no kasano iti pinagayat mo kada kami tapno iti kasta maipakita ni med apo mi nga Dios iti pinagayat mi kadagiti tattao nga glawlaw kada kami apo mi nga Dios idawdawat ko nga tulungan na kami apo mi nga Dios na mangbalbaliw iti garaw mudo wenno ugali iti tunggal may sa kada kami nang nangruna apo mi nga Dios kadagiti pagtrabahuhan wenno dagiti ikadwami ti trabaho mi apo mi nga Dios sika iti mangted wenno sika ti mangipaay kada kami iti ay pakikisama iti tattao nga glawlaw kada kami apo mi nga Dios ket apo mi nga Dios idawdawat ko nga sika iti DJ mangipaay iti tunggal may sa kada kami apo mi nga Dios iti DJ napintas nga langin-langin ken tapno ti kasta adatoy nga maipakita mi apo mi nga Dios nga ti ayat mo ket adda iti pinagbiag iti ayat mo adda iti pinagbiag mi kada adda iti pinagbiag mi apo mi nga Dios ket apo mi nga Dios sika kadi iti kanayon apo mi nga Dios nga mangidalan wenno mangilid kada kami kadagiti amin nga tattao nga glawlaw kada kami nga masursuruan na kami nga uray mampay at iti di maramidan da nga madigala kami ket apo mi nga Dios sursuruan na kami wikan na kami pigsa apo mi nga Dios nga
nga ayaten dagita nga tattao apon nga Dios ta tapno ti kasta makita da nga adda ka iti pinagbiag ni apon nga Dios. Apon nga Dios isubliking ka iti dayaw ken pinagbiaman dagiti kinakidawdawat iti nasabkit nga nagan ni apon nga ni Jesus. Amen, amen, amen. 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 Apo mi a Diyos, agyaman kami, tasika ket manangipatig, ken naayak unay a Diyos mi. Agyaman kami, tapanangted mo kada kami ti pamakawan, ken ti regalo ti baro abiyag nga adda kada kami. Agyaman kami, tati panagayat mo ket nananay, haan nga matnag, ken awan ti siya sino man nga makapasina kada kami ti panagayat mo. So itatta apo mi a Diyos, ikararag mi ken ka nga iti panagbiag mi ket mapunno ken agluplupyas iti pigsa ti panagayat mo. Tapno iti kasta ket makasubang kami ditoy lubong ken maikandakay ti pampadayaw. Dawatin mi apo mi a Diyos ti tulong mo nga ipalagip mo kada kami nga ti kapatgan ket saan nga iti aramid mi iti ruar ket haan nga maibingsar ti anyaman nga kabailan wenno regalo yem tinaskin abanag nga maaramid mi ditoy abiyag ket ti panagayat ken pilyen mi ti agayat ti pada mi ay ayaten mi iti trabaho mi karira mi ken amin nga impaay mo kada kami ket itatangaron apo uman adu kuma wenno dumakdakkel apo mi iti panagayat mi tapno ti kasta ket mapnumit iti puso mi iti panagayat ket awan ti hammi nga kaya nga maituran gapu ti ayat tati ayat ket iso iti kapipintasan abanag ditoy lubong ket napnuan kami iti panagayat mo ket itatangaron apo kumwem iti tumunggal may sakada kami lalong-lalo na dagiti adda ditoy nga itatta nga nang kadwa kada kami ditoy live ket amin kami kuma apo mi a Diyos ket uman ado padakkilem apo iti panagayat mi itatta nga rabii ket itangarod apo daytoy laing apo iti idawdawat mo kada kami idawdawat mi kada kinka nga iti kararag mi ket mangipaay ken ka kangatuan a gloria ken panagyaman iti nagan ni Jesucristo. Ket itangarod gagayem nga ken kakabsat mamatiak nga amin tayo itatta ket ado dagiti bambanag nga napidot tayo itatta nga sarsarita ni Apo napidot tayo itatta nga kapanunutan nga maipanggep ti panagayat iti trabaho ket sakbay tayo nga rod nga aggibos dawatik man addaman dagiti importante nga i-announce ni tatta ket ayaba nga rod ni kabsat nga Rona nga iso iti mounted met ti announcement tayo itatta nga aldaw. Agyaman kami gagayem ken kakabsat ti pinangkad kadwayo kada kami ket ada dagiti na ilanad nga announcement tayo iti daytoy nga kanito. Ag-join tayo iti connecting live ken ag-like and subscribe tayo iti amin nga pages tayo iti LDJ, YouTube, FB. I-click tayo lang di like, pindutin tayo di like. Ken tapno ti kasta adatoy nga di ken di ag-subscribe tayo tapadatan no di adabaro nga adabaro nga maipa baro nga maipalabas adatoy nga makaawat kayo iti notification ken mauawis kayo pay nga ag-share kayo kadagiti testimony kasi dakkel nga banag iti pinangibingay tayo no kasano iti pinaimbag ni Apo Diyos ti pinagbiag tayo wenno kasano nga binalbaliwan na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo ken ag-sign up tayo iti basic step
datoyo new faith journey. Napatek detoy gagayem ken kakabsat tapno ti kasta umat adalem min umat adupay iti panakaammo tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Ken ag-like tayo met iti FDJ Cavite Facebook page. Suportaran tayo iti BFC Cavite Facebook page. Ken ag-join tayo iti kada Domingo. Oras iti 10:30 AM iti service. Suportaran tayo iti BFC Cavite. Ken iti BFC Cavite Connect Group. Dagiti adagiti Pilipinas. Dito dakkel nga DJ opportunidad tayo tapno kasta makiinadal tayo iti sasao ni Apo Dios ken aditoy nga DJ ma-share tayo dagiti panpanunutan tayo may panggit ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu lang iti mai-announce ko kabsat alma. Kabsat nga alan. Sika mamet ti mga i-announce dagiti importante nga announcement tayo tata. Amen. Madaydayaw ti Apo kakabsat nga dumdumog itatta nga kanito ket inakmot nga i-announce ket mauawis kayo iti LBJ iti Lunes ingana Sabado alas 5 ti agsapa nga maangay iti inaldaw-aldaw binigat daytoy kakabsat nga iti International Daily Dasal nga makunkuna ket no kayat tayo nga mateneb iti sasao ni Apo Dios ket mauawis kayo nga agdengeg iti kada agsapa iti manipod Lunes ingana Sabado kakabsat iti alas 5 ti agsapa ken mauawis kayo met kakabsat nga agdengeg iti LBJ Middle East Dasal. No man adati kakabsat wenno kakapamilyayo dito is Middle East ipakaamuyo kadakwada nga adati bang angay nga LBJ Middle East Dasal nga oras iti alas 6 iti agsapa itoy nga lugar Middle East ket mamatiak nga ni Apo Dios iti makipag-adda kadagiti kakabsat yo wenno kapamilyayo kada dito Middle East no lakit di nga makipagdengeg da iti daytoy nga programa iti LBJ kastamot iti LBJ Middle East Facebook online worship every Friday iti 9 AM so nga mauawis kayo mo kin ipakaamuyo kin dagiti amuyo kayo kakabsat kin babarkada yo dito Middle East nga dati maangay ti alas 9 iti bigat nga panaggimong iti Middle East ket kastamot iti Middle East Facebook makita yo ang amin kakabsat iti programa iti LPG iti Middle East Facebook kin mabalin kayo mot nga ag-subscribe ijay kin ag-like tapno kasta makita yo no kada magrugin iti programa ket makita yon mabalin kayo nga denegen agbuyan dagiti maipakpakita iti kinaimbag iti kinaimbag niya po Dios kin maaawis kayo kakabsat nga dito Middle East kagrunaan na ito'y Bahrain na daman iti kapamilyayo dito Bahrain nga hanpay nga nakamamo nga dati LBJ Bahrain Physical Fellowship inton dito nga bulan iti dito nga bulan iton 26 Friday di ay apo ket maaawis kayo nga may makipagdengeg kin makipag yaman kini Apo Dios nga iti daytoy nga aldaw ket maaawis kayo nakabsat kinadaman dagiti kapamilyayo ino anak yo nga adda ditoy Bahrain
ipakaamuan yung isuda nga may daijay Andalos Park. Ito'y barin. Kat di lang apo iti inak mai-announce kat Diyos ti agkina kadatay ang amin kakabsat. Kat damat i-announce ko gagayem ken kakabsat. Aw-awisan kayo iti online worship iti LBJ. Daytoy kada Domingo iti alas 6 iti bigat. Kat damat dayalikwik tayo manin nga sumarunno nga sa bali nga dayalik into no bigat ket maawis tayo amin nga tumabuno ken makikadwa kada kami daytoy nga dayalik ingana iti Sabado. Isu nga amin nga dayalik umay tayo kumatumabuno kada kami. Ket adamet act of kindness tayo into no December ket no kayat yuman iti mangbedisyon iti pada tayo. Wino kayat yuman nga ayaten iti pada tayo no kayat yo iti mangted iti daytoy nga ang daytoy LBJ ag comments kayo laeng no hanyo nga ammo no kasano iti mangted iti panang bendisyon nyo iti daytoy nga LBJ. Ket adamot Wonderful Women Pre-Christmas Fellowship this coming December. Pero daytoy buyain nyo laeng ta ibagamin to no kasatno tayo nga maki-join iti daytoy nga Wonderful Women Pre-Christmas Fellowship. Ket daytoy itangaron ison iti panagibos tayo iti Ilocano dialect. Ket agyaman kami unay kada kayo nga timmabuno itatta padak nga Ilocano gagayem ken kakabsat uray nohang kayo nga Ilocano agyaman kami unay kada kayo. Ket tilaeng maibagak kada kayo punwen tayo iti bagbagi tayo ti panagayat ti Apo. Ayaten tayo ti pada tayo nga tao, ayaten tayo iti trabaho tayo, ayaten tayo uray nuhan nga may pangahaan nga kaya nga ayaten ipadas tayo nga ayaten amin dagiti pada tayo nga tattao. Sikangay met kabsat nga alan very short lang anyangay met iti maited mo kadagiti nag timambuno kada tayo itatta. Agyaman kami kakabsat iti inyo panagdengeg nakipagragaw kada kami iti tayo panagtutungtungan ti maibagak laeng kakabsat adda ko iti rag-uragsak iti puso tayo iti inaldaw-aldaw in oras-oras di lang ti maibagak ati Alma Diyos ti agina kadati ang amin kakabsat. Agyaman na kabsat nga alan sikangay mo't kabsat nga Rona anyamot iti maitid mo nga panang maibingay mo maitid mo nga kasla balunen dagiti kakadwa tayong itatta nga maipanggap ti panagayat. Takbay man ti amin kayat ni iti di agyaman kada kayo amin nga nakikadkadwa kada kami iti daytoy nga bigat ket amumi nga ni Apo Dios iti nang bendisyon kada kayo amin. Para kanya kabsat Alma iti DJ ay maibingay ko nga adda iti damit iti maibingay ko para kadakwada ket no kasano iti pinagayat ni Apo Dios kada tayo kasta kumamit iti ipaay tayo nga pinagayat tayo iti pada tayo nga tao ken dapat di kayo bagakin tatayen nga iti respeto dapat haan lang nga dagiti na nga to iti pangipaayan tayo ti respeto no diket or man panangat nga to nababaman kada tayo adadlat ipaay tayo iti respeto tayo kasi pada tayo lang nga naiparswa awan tinangato awan tinababa kada tayo pantay tayo isu iti may sapay nga mangipakita nga ni Apo Dios ket adati pinagbiag tayo no adati respeto tayo iti pada tayo nga tao isu lang ti maibingay ko kabsatan.
Kat itangarod, naggibusen iti dialect tayo. Kat agyaman kami, unay, kan sipupuso kami. Nga mangkablaaw kada kayo, iti naimbag nga bigat tayo amin. Kat mamatiak nga amin tayo kat nabindisyonan tata. Isungaron nga itata kat agpakada kami, kada kayo. Bye!